Güei ye una d'eses mañanes de munchu traxín na oficina. Descargaron un montón de mercancía que debo tener rexistrao enantes que termine la xornada. Sin embargu, Dunia pásalo pipa ante aquel desorde. Los güeyos nun-y dan pa esploralo too, pero güei tamién ye una d'eses mañanes nes que Dunia tien muncho que contar. Na Inuz nun hai ratones nin llagartexes verdes. ¿Cómo lo sabes? Díxomelo mi güelu. Dunia dibúxame nun papel el reinu d'Ainuz y un mapa pa llegar hasta ellí. Paezme preciosu. D'acuerdu col planu, llégase a traviés d'un cuadru, pero nun d'un cuadru cualquiera. Namás pues dir si la persona del cuadru nun vive contigo y si fai muncho tiempu que nun vien vete. ¿Y tú? ¿Tuviste n'Ainuz? Non, entovía tengo 8 años. Sigo mirando el dibuxu y cada vegada paezme más guapu. El cuadru, que cumple la función d'una puerta, ábrese a un paisaxe d'árboles xigantescos, llenu de caleyines y cabañes. Les persones que viven n'Ainuz son de media estatura, y nelles adivínase una mueca que quier ser una sonrisa.